Nongkiria birta penili sami nirtina tiron pi non birta thi pi pen arjuponik tha. Jacob Kro aphan APHLC asong atum kerap kepajirdam. Pini Paipai Nipha engkora serkep Arni engkora talk number Duarbagori MAC Constituency kaparlo Rongmi Rongphar Jacub Kro aphan APHLC asong atum pen kerap kepajirdam. Kedamtang Paipai Nipha engkora hini Arni Sining ameh keklo pen Ajok Jacob Kro aphan Sining ameh kero pen Ajok Jacob Kro aphan ahir ingtang pen areng ahu sonang. Lason si Jacob Kro thur epin pu news along thek long si Duarbagori Constituency APHLC President Mondorsing Ingti pen kapinkhat ateng si Duarbagori Constituency APHLC Klembangphu Duarbagori Constituency APHLC Office Secretary Janaram Terang Duarbagori APHLC Advisor Robinson Singnar Kekangadong Pulling Secretary Sing Teron Duarbagori Constituency APHLC Klembangphu atumpen Jacob Kro aphan Tangka Sang Sabon Phurui kecuajang thua hormung kerap kepajirdam. Lason si keso ke phobek abangphu Jacob Kro pen Ke Ning Jepon ke Majok rat cari asong atumta kerap avelang. Nanglitum APHLC asong atum si ke chengsi loputa than pachini. Lapen ke ningta engsampik an loputa asangho pen Ning Jepon. Lapen ke lapu Rongmi Rongphar Rong asar penta mesen loputa Ning Jepon. Pen ke APHLC asong atumta ke wangji ke patumi dik pen lo Sitame Tangka Kave Ajok wang thek lu. Lapen arleng hijanle cirabrete banga ke nangrabre luputa Ning Jepon. Tarapung pen Lukas Sangma report inglong kiria berta. Nilitum aprangsi to media korti to halitum kerupila lapen tanda ka chitong ara tumanda kerupila. Nilitum na dak pini Rongmi Rongphar Rong long ke bang. La bangke ahok per bangke nilitum mobile lang bom hot news long sinilitum theglong lo je Jacub Kro aphan bangke Rongmi Rongphar Rong Jacub Kro aphan bangke sining ameh kero pen Ajok Alangli Kro ne det lo lapen plate det ason lo la son si thong pi sitame la puson si dopang lo nantan jene tene si ichuk la puson lo hai mane joy ne de la cho ne de lo pen amonit tami manghung mangram la son si dolo la son la pen jung nilitum dala awar telepon pen sitame nilitum ching si lo kape tumham beta en lo la si ahok lo ma po ahok lo la son lo alang lo un ikin kolam lo la bang so ma si nilitum ta aku la dak Duarbagori nilitum la APHLC ameh Mondorsing Ingti Alangli nilitum han kapinkhat lo lapi nilitum dam nangki nilitum chingwai ra kolam lo sikap Alangli ban pingi arri phan pet pen Ajok Alangli bang oni de lo si bang oni de sita nilitum ke Alangli ke bang ateng nilitum le bang sita nok son le ama nilitum khang ka wan ti mo we wan sita asap so wet chukung mun sita man tu tangde lo ma dik saram the ateng la si nilitum asap so tangka sekai si ne wan pi lo la pen sang sita me masabu wan pi lo so Phurui ke sabun yang thur la son nilitum masap so wet sita nilitum ningking sam lo mane so det tangde lo bo chongda do nilu tiksu bang tangde aku non nilitum masih theglong tang lo ke ong ingtang ti pin lo non ta mothe masap so he malo man ke tot lun ajak heran bang ke unno la pu an la si la an lang yo mane kisu non anta mane kam bang dam baria kam anda sekle mon ina la si nilitum theglok tami sini det lo la pen asap so wet sita nilitum la si ketikang lo nilitum baki singrum pen si Yang meskanya nilimen ki jonaram kerang lo la pen nilitum nili non ki claim bom banke all party his leader conference APHLC Duarbagori long banke office secretary lo nili lala